Cha chrych mi nach ichin hyn rwtsa mi le im cnò-làir na leib, ach le brisgydyn milis cwjach, dein cor I irdw. Ha mi chéli ag Alison NicRath fiach ciamar ha aice y cwr na ga colag an y mìlsean mírveilach. Is ciamar ai torsach? So ha blender ac am isio, agus ha mi diolch chwr na briosgaid gan y blender. A ha mi diolch ar clach ag Oreos. Ha mi gan brisio cwjach nyr ha dol siach. Gleifa, taflaif. Agus ha mi diolch dol chwr mwlwchyd. Agus dol gan brisio subas. Mi diolch dol chwr sio cwld ar ysyn iegin yr ein mynd y byrhaia. Ha mi da Faic at y ffronig myr ha. Ha mi dol iachyn le ochgyd mil im a ha er y lyg myr ha. Agus nos yn diolch dol gan mesgach ag, agus hi sy'n crisia colwch, agus dol niem sy'n bec yn y farwch. Fe mi chwl cael am gret fer hi'n eile. Eile, tiroch. Agus yn rwy'n tasyn dol ianw nes, ha traisiad ac am ysio. Agus ha sy'n diolch dol chwyr cael gan traisiad, agus gan briosgaid, agus sy'n cael na cliau chi'n cwjoch. Chanio dol gyda dwi siocr gan afin mae roi gyri, ach agos a ham ysio dol hyr sio gan y fridge ar son mae le yw'r hyd, agus at sa hasyn as y fridge swn i'n mwlwch I ianw, agus bec yn gwan I ianw cwjoch. Dus het te hasyn gianw at sa ham hai as y fridge? Hasyn dol ianw rwyt dol y frain yn pai. Hasyn dol chlech cream cheese, peanut butter, agus ice and sugar son sio, agus nôr sy'n bar cwjoch. So mae fes to go in cream cheese yn hosioch. Cheese, dyn haid. Ha mi smac greu da hiad agus 40 gram agus peanut butter yn ish. Nys ha recipe y gra da hiad agus liechyd ach bis banio gair le dol siachal. Nôr ha mi oes o'ch jailer peanut butter. Ha 100 gram ice and sugar agin. Ha sy'n diolch dol chwyr sio y mixer agin agus synsing. So ha sio gwad gyfel a mesgu gynish. So ha sy'n dol y mesgach ag y mar. So ma chwyd ystw. Nes ha recipe gra da hiad agus carrot mil ach ha 3 ciad an y sio agus fi'n mysio clef syns ha ciosgaior. Agus ha mi trid dol chwyd Spain, sugar, ice and sugar ystau sio cwjoch. Sio gyd. Dalbost. Fel y fiach yn rhywun mae farag. Ha? Leis yn yw garas ag o'n cael a sio. Ha mi bwylig y far gys y miat siw, nôr sy'n ha Alison gafasga gysdiach gan chor. Sioa ynish, ha cwad yma. Sa ffwyr. Agus, chan i'n mysio ofys o'ch yma'r presentation, so fi'n diolch o chil gael hwyl y cael, ysdiach gan y mawl. Agus hi sy'n crisia colwch. Ha Alison gasgedach ag le crimach yn frisgach agus chocolate yn lân im cnò-làir. Sio gyd ynish? Tiesial? Giarw sa, go? Aniolas am mae'n sio. Har sien ma. Sgalam yn crunch. Dwi'n mi hyn o holyn. Agus ha peanut a chin tre. Choma, agus fel oes ar y sio. Gata hasyn gyda fi gra gyda sio cho calorific. Chachanna tu gyro. Chan ielach o milis sydd a dŵlam i jar. Sa edrym cwjoch. Gama edrym.